Junta, building better Africa. Ndi kulandileni okondedwa omvera lero lino pa 16th of February 2025, and it happens to be on Sunday, while my time says 4 minutes after 13 hours, which is 4 minutes past 1 chigawo chimene chakumasana, ndipo mbwalo limene muli ndine sa Charles Ben Longwe. Ndikulandilenso kuchokera kuno ku University of Hard Knocks, kumene tima gabadula. You know, gabadulaing happens here. Here is where, we open up the skies and then take out the brains, wash them with soap and brush, and then bring them back kuti anthu ayambe kuganiza bo, because kuganiza kumambira ku brain, ngakhale kumva kumagwirizana ndi brain, sight, sense of sight, all the senses happens through the brains. Kuti munthu uziyenda bwinobwino, brain izigwira chani kodi izigwira ntchito. If the brain is not working, my brother, you are half dead. Yes, so University of Hard Knocks kuno tima tsuka maubongo. Nkhani imene yavuta pa social media tisiyeka izinazo ndi sona ya Mr. President imene inachitika dzana ku parliament. Nde ine Charles Ben Longwe ndabwera pano kuzayankhula kuti who is to blame, on the first place, who is to blame. Because if I listen to the sona, ndikaimvera sona ija, there is two things zimene constitution ikundiuza. You know, I go into constitution, and that is not an arrestable thing if I explain it here or I say it here. When I go into our constitution, ndikapita mu constitution yathu, I found two things. It's either Mr. President is incompetent or else is mentally disturbed. Mayona meneyo, go to constitution. This is not about area 30 thing. This is just a straightforward, which the constitution says. Kunati president akhoza kuchotsedwa if he's incompetent, kapena apo I mentally disturbed, because if he's mentally disturbed and is holding a such office, ndekuti dziko loseli lili pangozi yopsa kwambiri. Amene madziwa za malamulo, go there in the constitution and check. Mupite mu constitution imo mukaone kuti kodi Ben Longwe akuti chani. Sona ija ikuonesa kuna kuti munthu amene amachita produce statement kapena kuti sonayo amene amayankhulayo ali ndi zinthu ziwiri zovuta kwambiri zimene constitution sikumulola kuti munthuyo apitirire kukhala pa mpando that period. Whether you like it or not, 16 September 2025 akulu wasafika now. Kapena dziko lisifika nalo kumeneko pokhapokha tilitenge dzikoli tiyabakire nde tilipinyolise kwina kwake, tigwirizeni dzikoli tipaseni ndrama zanu tiyendesele dziko. That's how it's going to happen. Chifajan, the man is incompetent. Secondary, is mentally disturbed. Mutu sukugwira bwino. Brain ya president sikugwira bwino. Sikugwira ntchito ndinene choncho, is vanished. Chifachona kuti ku University of Hard Knocks isabwerako kuti azafufuza kuti nditsuke ubongo wangawu ukuswekera kukonzedwa, nde because of that nde mwaona nokha what has happened. Ndizimene Charles Ben Longwe ndi makhandi kuyankhula. Let me emphasize on this one. Take it or leave it. According to our constitution, this sona, when you combine our constitution, this sona ya president ya dzana, mukapeza kuti the president himself is incompetent. He cannot afford to hold such kind of higher rank office kuyendesa dzikoli, or else he's mentally disturbed and he need a serious doctor to check up on him, because a normal person cannot produce such kind of a statement to the nation. Kudziko loselino, when everyone was expecting to hear something from the president, and then to the end of the day, aliyense anangomva marabisho okaoka, ndekuti somewhere zimene amayankhula president yo
ndi zimene zili mmutu mwawo, ndiye kuti mutu mwawo mulibemo chinthu chabwino chimene chikhoza kuyendera dziko lino kuyambira lero pa 16 February kuzafika pa 16 September. Ndiye amalawi muganize bwino, inuyo amalawi inu muganize bwino, chifukwa ene Benongwe ndikakhala pano kumakuuzani ndimaoneka ngati kuti kape chitsiru, ndimaoneka ngati munthu osaganiza bwino. Ndiye inoganiza bwino muganize bwino. Okay, I want to take you back. Ndikubwezeseni mbuyo, ndiye tipeze who is to blame. Anthu oyamba to blame. Whom are we going to blame on this? Before we come to the person who is incompetent, the person who is mentally disturbed, let us find first made people. Anthu amisala amene apangisa kuti vuto limeneli kumalawi kuno tikhale nalo. Munthu wamisala number 1 amene wapangisa kuti dziko lilifike pamenepo ndi Charles Benlongo amene ayankhulayo. Ndifuna mundimvesese fa ine sinimafuna kuzimba mpaisa kukhala munthu wabwino pamene ndine munthu oyipa olakwika. Pamene lafika dzikoli, pamene afika presidentiwa, munthu oyamba number 1 to be blamed in this country ndine Charles Benlongo. Why? Na 2019 ndinali patsogolo kuchemerera mkulu amene 2019 ndinali patsogolo kumachoka ku South Africa kuja ndikubwera ku Malawi kuno ndikuzajoina Timothy Ntambo, a Gift Trampezi, a Teu, andani achimwemwe ndani uko Muhango kumapanga ma demonstrations kugwirisa ntchito ndalama zanga za ntumba kuchoka ku South Africa kubwera ku Malawi kuno ndikumapanga ma demo tichose Peter wa Muthalika pa mpando. So I'm the first person to be blamed because I was there. Amene ndabweresa madness ndziko muno, munthu oyamba ndikhale ineyo. Sono ngati ndili ineyo ena ndikakutchulani musati apapa phwete phiya fa ndikutchulani. Mwayiona ameneyo, mwaliona dziko pamene talisiya, kapena mwaliona dziko li pamene Benlongo walisiya, nde inuyo muzikana ndikamakutchulani pano. Nde oyamba Charles Benlongo. Mwayiona ameneyo, fandi amene timalongolola kwambiri Peter Muthalika achoke, Peter Muthalika achoke, Peter Muthalika achoke, akulu amene Jane Ansah, whoever, all this and that, apa 144 million yasowa, ku State House nkuku akugula ndrama zingati, mwakuti mwa pamene fertilizer anali pa 20,000 18,000. Mwayiona ameneyo, nde mukwamva mawangawa akufunika tunkaka. Mawangawa afunika nkaka. Mukationa nthawi zinapewa osayankhula kumakhala kuti ku chest kukufunika nkaka wambiri wa fresh ndi yankhuliretu pano. Nde timantero choncho kumanena kuti tikufuna sanite ichoke mdziko muno, tifuna madness, misala. Sanite ichoke mdziko muno, inde kunali zinthu zolakwika zimene zinalipo, koma kasaniteko kanalipo, kochepako kanalipo, nde tinaona kuna kuti sanite ichoke, nde tikufuna misala. Nde misalayo ndimene nalidzana mpalame kuyankhula ku dziko tundu wonse wa dziko la Malawi ndikumamva kuti sopano misala anatibweresera Benlongo ija ndi imene ikuyankhula mpalamenti. Nde ndikachoka pa ine wina akhale ndani. Mwayiona ameneyo, wina akhale ndani amene anatibweresera misala imene mdziko mu, akhale Timothy Ntambo, akhale Gift Trampezi, akhale Chimwemwe Muhango, akhale Atheu, akhale a Bishop a Reverend Sembereka, akhale a Bilemaya. Nonse aku HRDC inuyo nde ndili nanu mu audio imeneyi. Misala imeneyi kuti ikhale mdziko muno, tiziyenda mmene tikuyenderamu mwanje ngunje ngati kuti tonsefe timamwa kabanga kapena timamwa masese apa matawale. Ndi chifukwa cha inu akuluakulu lero palibe amene ndimusiye pano mu nkhani imeneyi. Ndaziyamba ndekha Benlongo. Amalawi ngati kuli munthu onena kuti muyambe kumpanga blame mdziko mu kukubweresani misala,
ndine Benrongwe. Mwayiona imeneyo ndine pano. Mulungu akhululuke kwambiri kuti ine Benrongwe ndinalinso patsogolo kuti Amalawi misalayi, Amalawi chotsani awa ikani misalayi, Amalawi chotsani awa ikani misalayi. Nde misala ndi imenenso pano. This is how we are moving. Misala yotu chifukwa choti constitution yathu ikunena kuna kuti zikafika apa nde kuti mtsogoleriyo ali mentally disturbed and he cannot run such kind of an office. Nde palibe koti limene ikhoza kundimba mlandu, palibe area 30 imene ngandimbe mlandu, because it is in the constitution. Pano sindikutukwana, sindikulatira munthu, ndikuyankhula zimene constitution yathu ya Malawi imayankhula zokhuza dziko lino ndi utsogoleri wachi. Mwayiona? Okay. Tatiye ntineneni ndidumphe pang'ono ndisanatchule nawo. Zaka ziwiri zapitazo tinamva a Dr. Lazarus Makathi Chakwera akuti anasankha HRDC amene chairman wawo ndi Gift Trumpets. Kuna kuti iwowo ndi amene aziyang'anira ma project onse amene akuchitika m'dziko muno. Nanenso ndiwa misala kaya am I right or wrong, koma ine ndikamadzisata ndale zimene zimachitika ku Malawi kuno tinamva ndithu mwatchutchutchu kunena kuti a Dr. Lazarus Makathi Chakwera anasankha HRDC kuti aziyang'anira zitukuko zonse zimene zikuchitika m'dziko muno under Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Ndezitukuko zimene amayang'anira HRDC zija ndi zimenezi zimene Dr. Lazarus Makathi Chakwera wabwera nazo m'parliament. Ndeti nene ndifuse pano HRDC a Gift Trumpets muauza chani a Malawi poti udindo oyang'anira zitukuko zimene Achakwera adakupatsani inuyo mudakuvomera ndipo dziko lonse lili kudziwa. Nde Achakwera abwera ndi ma projects amene achita m'dziko muno amene inuyo HRDC mukwenera mubwere mwauze a Malawi zimene inuyo mwakhala mukuyendera zimene a president ayankhulaso m'dziko muno. Can you see? Can you see our problem? Pamene ifeyo tili ndi pamenepo sopano. Muyione pamenepo. Ine ndigabadule pano mosayang'ana nkhope. Problem number 3, apaki munamba kuyionera patali koyambirira mwakhala mukupita ku State House kuja ati akupasani 90 days a president mukonze. Ndikumamveka kuti amwachokako ndi ndalama ka marumas kandi chani a 90 days panopo 5 years pompano munali sokonko. Madness ya anthu a Malawi amene mitu yawo siganiza bwino. Ena mwayiwo ndi mabishop, ni azibusa, mashehe amene akhala kupita ku State House in the name kuti tukakumana ndi Dr. Lazarus Makathi Chakwera ndi kumapereka ma 90 days abodza a Malawi akuvutika. So we don't have back in this country. Madness number 3. Number 4, anthu amene anazipenta ndi mapenti a white okuti iwo ndi abwino, iwo nde enieni omenyera ufulu, ndi amene anachita disband DPP ndi kuyigawa ndi kumutenga Chilima uja ndi ukamphesa kuchikangawa. Aboni Kalindo, Amayi Kaliati, mwayiona misala imene inuyo munayipanga kugwedeza DPP ija ndi kuyigawa DPP ija ndi kumutenga Chilima ndi ukampitisa uku ndi ukamvulalisa kumene. Mwayiona lero ndikufuna ndikugabaduleni momveka bwino kunena kuti lero mudziwe ndipo ndikuuzeni momveka bwino. Ndikamayankhula zinthu zina zija ndimayankhula chifukwa ndimakhala ndikuona kumene tikuchokera ndi kumene tikupita. Ndinatulusapo audio kunena kuti apapatu apa ndazolowerapo anatere audio imene mpaka munandiblokera WhatsApp yanga ndisamapezeke so pa WhatsApp. Mayiona imeneyo
ndazolowerapo anapanga motere anadusapo sakhalabu ndeni makhala ngati ndikutukwana koma ndimayankhula zinthu zimene zili accurate zimene mazidziwa kuti kusogoloko ndizazibweresanso pano. Munachita disbandi DPP ija ndikuyigawa DPP ija ndikumutenga Saulos Klaus Chilima kunchotsa kumene kuja ndikumpitisa uku khala uku. In the true sense nthawi ya constitutional court Achakwera sadawine mlandu. Milandu kume kuja idapita iwiri wa Dr. Saulos Klaus Chilima ndi mlandu wa Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Mulandu wa UTM ndi mulandu wa MCP. Umulandu wa MCP ndi Dr. Lazarus Makathi Chakwera umene umayendeswa ndi achina Mvalo unaliwa onena kuti recount tiwerengenso mavoti. Pamene mulandu wa Dr. Saulos Klaus Chilima unaliwa rerun. Nkhani imene idawina mu court inali nkhani ya Dr. Saulos Klaus Chilima kunena kuti tipange rirani mdziko muno. Koma pokasankha president anthu munampanga Force Chilima chifukwa maoneka ngati mwana osadziwa kanthu akhale pambuyo. Amene wawina mulandu amene adawina mulandu mudaganiza Malawi nonse kuti adawina mulanduyo akhale kumbuyo. Amene amaoneka ngati mashasha oyankhula chizungu cha Amerikano akhale patsogolo chifukwa tidazolowera kulemekeza ma Americanozi nde tinayika ma Americanozi patsogolo amene adapangisa kuti mdziko muno mukhale rirani amene ali malemu Dr. Saulos Klaus Chilima tosefe tinavomereza kuti akhale pambuyo. Madness number 4. Pomuyika Chilima kumbuyo tamva ngakhale Enoch Chihana kuvomereza tidamuuzadi akhale kumbuyo. You see, that's a problem. Problem yathu ife Malawi imene timaderera munthu kumuderera maonekedwe ndi kumene akuchokera umwana wake ndi mene alili kumuderera ndikuna kuti akakaka kakhale kakumbuyo awa akhale patsogolo ndeti makhala ndi anthu athu asankha kuti akhale patsogolo ndeti dasankha Dr. Lazarus Makathi Chakwera tokha Malawi ndikumuyika patsogolo ndikuvomereza tonse ndikuombera manja popanda otsutsa ndikukasainira ku Kamuzu Institute for Youth kunena kuti Achakwera akhale president patsogolo. Chilima amene wawinisa mulandu uja akhale pambuyo. Ndero mwana uja kulibe. Nde Mulungu watitseka mu nde watibweresera manyaka aja ndikutibweresera mparlamenti last minute yomaliza yona kuti mwayi umene usuzabweranso kuti achite rectify ma errors amene ayankhula ku parliament 0 out of 10. Amalawi pamene papa so pano mutani mubanga bwanji Silungwe amene adapangisa kuti milandu ija iwinidwe ku court atapasidwa kuti akhale amene ujayo atone jeno ndikumamuza Dr. Lazarus Makathi Chakwera chilungamo amene uja adachotsedwa ntchito mwa chipongwe. Ife tonse Amalawi sidampange sapu tifota anali wa ku UTM ndi mwana kwambiri nde kunabwera achibale ndikuzayika kumene kuja. Remember I told you kuna kuti Dr. Lazarus Makathi Chakwera anapanga share dziko lino ndi achibale awo atone jeno wakubanja mwayona Minister of Works mwana kunchosa kumeneko contract ku immigration kuchani uku ku state house azipongozi ena chief of staff ena olemba machani awa kulemba kuyika achibale kumanga maziko na kuti pano sinzachokapo ndizipanga zimene tikufuna. If you remember in the early stage ya Dr. Lazarus Makathi Chakwera kumabwera zinthu pa social media akandizona akasizona mwana wakuna kuti adadi yambanipo ni dictator tonse timaziona zimene zija koma tinalibe nazo ntchito because we have put an Americano on the highest seat ya dziko lino la Malawi. Mwayona imeneyo. If you remember very well mbuyo ndimatusa maudio nena kuti our president has been bewitched. Ena mwayinu maudio zamene muli nawo ine ndilibe.
mtsogoleri wathu wa dziko lino walozedwa. Ndi manena ine zimenezo. Look at what is happening now. Dziko linolo. Now I want to ask IHRDC. I want to ask Abantu Sandras Juma. Ndikufuna so ndimfuse so Charles Ben Longwe akuyankhula ndimfuse Charles Ben Longwe. Ndimfuse so naye so pano. Pa audio yomwe ndimfuse Charles Ben Longwe. A very stupid guy. Ndimfuse so Ben Longwe amve fuso mene ndifuna ine ndimfuse Ben Longwe amene ayankhula. Ndi afunse Abonika lino, ndi afunse Mike Aliati, ndi afunse onse amene anali mawera ziwewe apapa pamene zafika pano sopano dziko litilitani nthawi imene Lighton Mangochi kudalibe sitiwafunsa nawo. Mayiona ameneyo ena ndiena akudalibe Richard Chimwemwe Mphepo kuda ife amene tidalipo amene timapanga push kuna kuti izi ndeziyende izi ndezofunika kuti ziyende pamene lafika dziko lindetilitani. We have come to conclusion that our president is incompetent and mentally disturbed, which is constitution. We have the right yomuchosa president yo pampando kuti achoke pampando. Thank God, my members of parliament, amene anapanga proof kuna kuti kukhale rirani whatsoever, amene anapanga proof, constitutional court idakalipo mpaka na lero. Ndeti tani sopano, dziko likuti libwerereso kusanite tipange chani. Ifeyo. Chifandika nklamepo, nde maamba kumandigulisa sopano. Ngamene maamikira boma, inu nomwe abomanu mumamba kundigulisa ku DBB. Panopo mene ndikuyankhula chonchi mundigulise so. Ndigulitseni koma ndikuuzeni kuna kuti misala yoyamba mu dziko mu Ben Longwe. Misala yachiwiri kumatsatira Abonika Lindo, Akaliati, Andandani, Gift Trampes, Timothy Ntambo, Enoki Chihana, Kayandani, tonse ndi nonse aja amene munakachita form alliance no samisa. Mupite kuli konse ne Ben Longwe ndikuze no samisala. Chifukwa chani maona kuti America ni tangi imene izikatitengera ndalama ku America ndi tangi imene tilemera dziko mu. Mwalemera. The next thing dziko lindeti lipinyolise kuti liyende bwino. Wow! Titenge dziko tilipinyolise kuti liyende bwino. Kuti ine Ben Longwe ndinu nonse mawera zameti mati koma amene tikhali anzeru. Ndeti lipinyolise dziko. Tione kuti asona Malawi ayankhula kuti fa Malawi akutifunsa mafunso ine kuiboxwa kuli mafunso ambiri kwa mbiri. Amalawi ndifuna ndikuyankhuleni mudziwe misala yoyamba Ben Longwe, misala yachiwiri Enoki Chihana, Timothy Ntambo, Gift Trampezi, kandi ndani Abantu Sandras Juma, kandi tosefe Akaliati, Abonika Lindo, ameti masokosera pa social media. Misala imene yoyamba achakwera sadabwere ndi misala. Ndengati ine ndimangidwe kunena kuti achakwera ngamisala. Ndimangidwe chifukwa choti inayonso ngwamisalanso. Ngati ine ndimangidwe kuti ndinwa misala ndifauti Gift Trampezi ngamisala, Enoki Chihana amisala, Abantu Sandras Juma amisala, Akaliati amisala, Abonika Lindo amisala. Chifukwa tosefe misala yathui ndimene yapangisa dziko lathu kukhala ya misala pasona ya president yathu. I was very shocked. Chifukwa mdzulo dzana mandona nali ku constituency ya Akamlepu Kaluwa kulumpi konko. Ndikukaona ma development amene akunenedwa kulibeko development. Mwina school yokhaijada manga mai chakwera. So in this country imene ikuchitika ndi misala. Kodi ya police kweli athete. Misala tikuiona ina ife. Inu simukuiona. You've been backing kumabakira misala yomwe. Nkumati manga ifeyo ma activists chifukwa choti niyo mfuna misala. Izipitirira kupanga za misala njiko. Kuti segulira ndende kumaula, kuti segulira mapolisi kuma station mwanu, tizimangidwa ife chifukwa tikuthusana ndi misala imene kuchitika dziko.
tikamayamikira misala ya antaosa tisakaso. Ine nali ku South Africa ndi masakidwa pena pali ponse ananga kumachosa skulu kuyafikisa skulu. Kuchoka skulu kumanena abale nzano ndili pa mavuto pano. Nde ndione kuti kodi nditati ndizayamikirawo. Ine ndimangidwanso kubwera kumayamikira boma kwa chaka chonse. Inu ya polisi osandisaka ya. Nde mundisaka pa. Zaonekeratu kuti ngakhala polisi amafuna kuti ifeyo tizibagira misala. Akamati manga chifukwa ufuna ife zibagira misala. Misala ndimene kuchitika mdziko. Misala ndimene Benlongwe ndi azinzake adachita. Misala ndimene apolisi akupanga so mdziko. Aliyense wangosanduka wa misala ndiye dziko lapenga misala. Mufuna ndiyankhuleso mwa mtundu wanji koposa mene. Ine ndi Charles Benlongo choko no University of Hard Knocks ndati ndikugabaduleni mitu ya Malawi. God bless you. Tukumane sumakzoa. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much.